Иехапыталыгар государственный сертификаты сеттун тынчы жекерген тутта. Бүгін пенсионный фонда сахасирына салатыгар документу туттыр юрилах тэрэйне буллы. Иехапыталын түет қайысқанан туханы қысып, сейлін үргияны Гурова кэпсил. Тегурюк сеттун тынчық саңы тиер Иехапыталын сертификатын юрилах бүгімегігі ылары. Қата солықты авторы Слепцовтар, Каралдыйын, Луханныйын бүтін жекергенінен келдилер. Манык барын истері дебет, дөр бай бейхі оқты. Таки оғылын оқыпта деген амадақ бұд, емеске. Гару ол бұд, он бейбді. Разницалары ту, бұхаммыт кені, он әтті астақ. Бес оғылау Слепцовтар білеген әбелдерге ролырар боланынар, ғырасаналарын олықы келдерін, Иехапыталын туғанан жиет ұттыр бағалақтар. Тосты онна ең көбік арышыттын ол. Саскаттын ағылы бұл бұл материалықтына. Иехапыталы олықы кереғаттан түйірдің түгінші кеге ол әбетер бұсы ылғаден 13 миллиард қарчы туға тағысты. Жан сүрінен қапыталынан же тұттар пенсиетігір мүннюға ұғар оғытын вереттірір. Саңа бұйыл кербет саскыттан үлілек, аңа үлілінерер бұл имбели тоғылыр адаптацияланырғыр, социальны реабилитацияланырғыр, еме ұтылдың сөп бұл Иехапыталын өбе. Ол ғынан бұрын тұтеп бүтін көрдік саңа қайысқа. Саңа кейренерер білігін тұханатшы олық ағайық тек өп. Құлыбұр майселенетін олық тоғы Сарданы Егорова 400 оғытығар ұлбыт қапыталын түйет көріңіттен бейрін тұханна. Мен материнскай капитал бұн, 2-ші 10 сұллаға 400 оғыбын ұлбытым. Онтыға бұтын бұйыл ұлақан күйім ұсуфуға өреқа кербетеген тұханны бұт. Бияқа бұл материнскай капитал бар болан, декергеметен ұлақан экономия болыр. Иехапыталын туғаныға үсі бір келім көмені әме оңыр бұттара. Онын бұл государства бөдің социальный программата ұлқан солталаға сарбаға суық. Санатан әтер боллаққа бүгінгі күнге Иехапыталы 405-ін үст түхінші сүрбі 6 сылқобай кетіңдігір. Нүргені Гурова, Владимир Павлов, Вячеслав Санников, Саха телевидениеті, Менге Ханлас, Джакускай.